del mar o de los aires, todos los días centenares de personas desde todos los rincones del mundo llegan a la isla de Mallorca. Vamos hoy a acompañarles en su viaje por esta bella tierra. Como un presente al Mediterráneo, se alfa Palma, la bella capital de la isla, punto de llegada del viajero, frente al tapiz azul de su bahía. Al borde de la bahía, un gran paseo marítimo de reciente construcción une el casco de la ciudad antigua, con los nuevos barrios de la misma. Y sobre este paseo, con sus fachadas principales mirando al mar, como grandes trasatlánticos anclados en la bahía, se alza un numeroso conjunto de hoteles de toda clase y categoría. La en 64, que yo tenía 22 años, venía de una especie de mallorquí, ...me parece que ya ja está agotada, que era las picadores tan recuerdo, famosos pique Es que no de redes a los redes a los holandeses, a los franceses. Yo era un joven de Un joven de Goetz, son su futuro. Nos empezaba a ir bien eh, a un nivel de joven, de 23, 24 años. Es decir, que yo ganaba mi dinerito con mis dibujos en el diario Baleares, que cada día había un dibujo, que se llamaba El dibujante en la calle, por Gustavo. Y ahí me fui haciendo mi nombre, me hice conocido y pagaban bien. tenia inquietuds. I tenia inquietuds literaris i somiava, com he dit, en ser periodista i col·laborava en Sors Medis de Palma, timore, en Hora, en So Diari de Mallorca, en Sors Diari Balears, que llavors es era premsa del moviment. Comíamos Miguel Vidal i jo i otros jóvenes comíamos una pequeñita, un pequeño, no, ni restaurante, yo creo, era autènticament cutre eso, una pequeña, Una pequeña, estrechita calle de, la calle de San Miguel, de la calle San Miguel, y había una pensionita allí y abajo había un restaurantito para los pobres y los que pues, decíamos pagaremos la semana que viene. ¿En qué bar va con en Gustavo? En Gustavo, lo primero que me va a querer dar atención de él es que no tenía DITS. Eso debía ser un virus que en mi misma calle en Cartagena nacieron dos más. Con... Sí, sí, pero no con las manos, aquellos tenían problemas con los pies y con las piernas y tal. Yo, es al revés. Pero a me he acostumbrado, yo a mí me, me esto estaba cerrado, me operaron en una clínica de estas militar en Cartagena que no tenía ni puñete dedos, no debieron meter las vendas bien, porque mi madre siempre me dijo, "Esta mano la tenías mejor que esta." Y me va a decir, "Yo son pintor." Diki con pintels si no ten dits. "Eu real me poses pincell entre tres munyons." Y pinto sí. Por eso lo notas que no estoy acomplejado. Yo hago mis movimientos y mis cosas y, y mantengo las manos como es. Bueno, pues, bueno, y pinto y dibujo y ya está. Y un buen día de esos aburridos de invierno que no solo los hoteleros se aburren, sino también los, nosotros nos aburríamos enero, febrero. Creo que era febrero, febrero era. En febrero, del 64. Y entonces le digo, me cago. hemos de inventar algo, hemos de hacer algo, perquè eso de tus, los dibujitos els tus, tus textos. Varen decidir que faríem la volta a Mallorca i pensàvem en què, perquè voltes a Mallorca els havien fetes de totes maneres. Els havien fet en base, a, a peu, en patinet, en velocípedo, en bicicleta, en cotxe vell... Lo fer hacer amb una moto vespa, digo, no, bueno, tú habría que fer eso, un poco més raro que, que se hable de esto tal. I se me va ocórrer que podien fer amb un camell, perquè la Mateu Campet de Sant Jordi havia duit un camell, segurament d'Àfrica, per a eh, passatgers turistes, per serenal. I este Mateo Campet, este sí, debía, debía, era falangista, por lo menos se disfrazaba de falangista, porque llevaba la camisa azul entonces, y, y venía por allá y le gustaban mucho mis dibujos, y un día me pidió un dibujo para su hija o para no sé qué, Y cuando surgió esto del camello, dije: Tú, este nos dejará el camello, ya verás con él. Me debe dibujos y todas esas cosas. Morvá con cómo se, se manejaba el camell, porque el camello era muy que tenía verde muy tanta. Ahí ya empezó el sufrimiento, buscando una, un, un sponsor, un patrocinador. Y fue Andreu Pico, Andrés Pico. Y tenía gran chic van a conseguir que Mohs financiara un enemigo, eh, bueno, los cuatro gastos que, que tendría. Y me dijo, sí, me interesa, a él también le gustaban cosas así locas y tal. me, me interesa, es interesante esto. Y se va a hablar muchísimo, eh, toda la prensa, cada día los corresponsales de los pueblos van a hablar de esto, eh, ¿verdad? ¿verdad? Y le interesaba esta cosa comercial así. Pero me tenéis que poner un letrero detrás, en el culo del camello, me tenéis que colgar. Fíjate lo poco que nos gustaba a nosotros eso. escriure el llibre per jo va ser una excusa perquè per sortir a la premsa que diguessin un objectiu per contentar una miqueta amb un pare que estava molt en contra de la volta i perquè eh, perteneixíem, ja t'he dit, en aquest cicle d'existencialista que hi havia a Palma. Un dibuix de cada poble, en la plaça del poble, i ell escrivirà algo sobre ese poble, quatre anècdotes, un poc d'història, y lo que nos iba pasando de, de, de pueblo en pueblo. Gustavo pintava les places de cada poble. Això era la seva missió. Nos dimos cuenta que lo mejor era contar nuestra aventura. Ja està. El cort estava així, estimat, magentat. Es que camell estava enmig de la plaça, tot en revoltat de gent. Porque era un espectáculo que a no lo que a me en fotos, en postales y, y en cualquier película. Yo estaba al lado de, las, de las, lo que se llaman las, ¿cómo se llaman? En mallorquines, be, beases, que son el, las, los asientos que hay a derecha e izquierda del camello. Y ahí colocamos los bloques de, de dibujo, una serie de, de cosas y la chaqueta y esto y tal. Y en ese momento que estoy así, me dice eh, alguien, le pincha. en, el, en el culo al camello con una aguja o con algo y el camello pegó un salto tu parra, y me enganchó de las, de las veas de los asientos de madera por la cazadora por debajo y creo que había incluso una, una, una foto donde yo estoy así al río rí diciéndole buenos días a alguien y saludando. Se sortida pues que de Sant Miquel yo me recuerdo una gentada dos policías motorizados, el, camell el damunt, que estiraba el en y nosotros dos adamunt, que fue <laughs> así, Vies de, fer, vies de prendre una biodramina però no menejar-te. En la calle de Manacor, o lo que se llama hoy ca, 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 sí, Carrer de Manacor, ¿no? entonces era Héroes de Manacor. Res, eh, fi, això fins a la sortida de Palma. Los Héroes de Manacor éramos nosotros que pasábamos por esa calle. Yo creo que le pusieron la, el nombre de la calle a propósito. Caminant, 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 vàrem passar per la Casa Blanca i vàrem arribar al Gaire. Nos dimos cuenta, en cuanto... Cogimos eh, Sonferriol, esa zona hacia el, la, las cuestas de Sor, Sorrigo. Nos dimos cuenta de que era, será, sería una enemistad para todo el mes seguro con este. Porque era lento, hacía lo suyo, era cabezota, pum, pum, acostumbrado a andar por la arena y la arena de la playa del de, de arenal y tal. Y allí en el asfalto, y el asfalto de entonces no era el asfalto de hoy. Van a girar un quentón y van a ver una foguetera que sobre sobresalas, butifarrons. eren les festes de Sant Antoni. I antes de llegar uns pocs metros a la venta, sale una viejecita andant i tal, joder, se pega un susto, roda I de... me dice, quin tipus de somera és això? Sa gent que ja havia begut una miqueta de vi, quan se va trobar de front en el sol camell, se va, pensar, se va pensar que veien... Que, bé, que al·lucinaven, o, o, que veien pisiones, o que havien begut massa. Le, le hice una espècie de, de, de esto de letrero de esto rápido tipo acordeón leporelo eh uno que se llama un leporelo ¿eh? y lo extendíamos cuando veíamos un, por los pueblos un poco de tráfico un poco raro de por palma y tal, porque había pocos coches entonces ¿eh? y decíamos tú pone el, el letrero que este no sea un espía que no sea un amigo de, de, del patrocinador y tal y que Porque luego nos dijo, él dijo, yo me he enterado de que muchas veces no llevabais el letrero. Digo, hombre, no, el pobre mí no íbamos a hacerlo sufrir debajo de la cola poner el, el letrero y tal. Jo vaig conseguir que el diari, el diari de Mallorca en eh, que jo els escrigués lo que mos passava. I, en fin, cada dos o tres dies jo els enviava un escrit i el publicaven. I això feia sa bolla més grossa, perquè quan una cosa sortia en el diari, pues, ja els altres pobles ja... ja i, i van anar fent una bolla, una bolla, una bolla, i va arribar que tot millor que sortia per veure el camet. La gent, amb eh, el camello, No habían visto nunca un camello... ...pues ahí lo acariciaban y tal... ...nos vino un chico que estaba un, pues, un poco... ...retrasado, nos decía... ...mi padre os va a dar una sobrasada... Y, ...y un buen pan y tal... ...si me dejáis dar una vuelta en el camello... ...y lo dejamos, Miguel lo, lo, lo colocó ahí... ...y le dio una vueltecita por la plaza... ...eso nos pasó varias ...como en Muro, uno que nos dice... ...tú me ha tocado el, el servicio militar en África... ...puedo montar en el camello... ...que me, me acostumbre ya un poco". De Campos Baramaná Sonteñí... i a Sant Allí van tenir un sopar en la crema de la intel·lectualitat del poble. En cada pueblo se, se sempre siempre a nosotros, además del alcalde, el que més nos tractaven eren los, los del pueblo, el, el poeta, el, el escritor. I jo li vaig dir a en gusteu. això pinta bé, perquè és es que sé que mos han fet, mos han convidat a sopar, eh, mos han donat estable pel camell, menjar pel camell, i, i nosaltres dormir i tot, eh, estupendo. O sigui, el començament no podia ser millor. En Gustavo i jo no mos coneixíem molt, mos coneixíem d'aquestes ballades bohèmies existencialistes que li deien nosaltres. Jo iba delante con el camello, no? Me tocava a delante en un pueblo, hasta l'altre pueblo. Yo iba adelante, él iba detrás, a 10 metros, a 15, tal, iba mirando un poco, supongo pensando su, en su futuro, yo también, y tal. Éramos como los jóvenes matrimonios, que tú sabes que mientras se adaptan siempre hay bregues. Pues es lo mismo, llevábamos tanto, tanto tiempo juntos, desde la mañana hasta la noche, y juntos que ya hablaremos cuando lleguemos al pueblo y contamos las historias. Él siempre está nervioso de carácter. I jo en aquesta època també era nerviós i, i qualsevol cosa m'apareixia malament i amb una paraula <laughs> m'ordoem com te dic ringo-rango. no llevábamos ni dinero nosotros los zapatos que ya se nos veían veía las plantas de los pies porque tú sabes lo que es andar por el asfalto lo aprendí ¿eh? con 45, 400, 500, 400 o 500 kilómetros llegamos a hacer pagadas eh, tardaban eh, muchas horas de nada un pablo saltre y si morga pablo de que mi mi día ya no dinaba porque viendo pagadas a nuestro muchacho y no el vespre. Otros pueblos tuvimos que dar una conferencia para que nos, nos invitaran a cenar o lo que sea, como en artar. Y además, aquel camell, ya te digo, que eh, turistas, fecha ¿sí? fotos, podía servir para, para caminar, porque era muy bella. Y con la anécdota de la Guardia Civil a mitad de camino, que se hacía de noche ya, y decir parar a los de la Guardia Civil de la moto. y decirle, por favor, ¿tienen una linterna o algo que nos pueda...? Y la colgamos en la cola del camello para que nos vean a los coches y tal. Pero aquello era de un coche cada media hora, eh? o sea que tampoco no era... No, no... ¿Eso qué? Es, ¿Cachondeo y tal? No, no, es una realidad, después nos pueden pegar un golpe por ahí. ¿Por qué no habéis traído vosotros mismos una pila si habéis de pensar en estas cosas? I nos va a passar una com un col·lo. Uh, va... Arribant a la plaça de l'Ajuntament, vaig fermar el camell a un poste que posava prohibit aparcar, d'aquest que no se podia aparcar, deixam el camell allà fermat i en Gustavo i jo pujam a saludar banda. I quan baixam, hi havia el municipal que li posava una multa en el camell. I jo que duia un empreny tremendo, dic, i ara? Què fa vostè? Diu, què faig? Que no ha dit que no se pot aparcar aquí. Diu, y ahora que le una multa en Esquemel. De un sí, y cada. No es mes, me, no me bueno, y porque no te entrenes. Para que fuas y molenaran. No, no, no llevamos nada. Todo metido en los asientos. Así estaba todo metido y colocadito. Desde la sobrasada, con el pan mallorquín, que casi todos los pueblos nos regalaban, ristas de butifarrones, todo eso y tal. Lo que pasa es que ellos teníamos que ir con cuidado, porque con el cuello largo que tiene el camello. Duem, eh, dos o tres. Recambis de colson on Hacíamos una siesta en algunos momentos, hacíamos una siesta y cuando nos despertábamos el tío se había comido el pan y las la, la, la obras a él. Esperábamos arribar a consell porque mi mamá les ha Y Miguel Vidal cogía una vez un bastón, pero no con eso de pegarle, pero asustarlo. Y dice, Mohamed, y se agachó así. Y ese gesto ya se lo metió bien en la cabeza el Mohamed. Cada vez que hacía eso, up, corría un poquito. Mohamed. Es que me Mohamed. Miguel me hizo la, la, la putada, porque fue una putada eso, de, de cerca de la entrada del pueblo, agacharse para que me tocaba a mí subir al, a, la, a sentarme en la, la silla del, del camello. Miguel se le ocurre agacharse, que luego me lo contó, que no, hay, no quería asustar al camello, agacharse a atarse, atarse el zapato, el cordón del zapato. Pero el camello pensaba que iba a coger algo y fue esos 100 metros que se pone a correr como un loco. Me llevó arrastrando así con la pierna abajo, la otra así. Pensaban que era un número del circo porque la gente cuando pasábamos por la plaza decía: el "Circo, el circo de, circo de". quan van sortir de Vinassalem cap a Consell jo estava molt preocupat, perquè dic "cara ara basta, ens han fet un casser per tot, ara basta que en el meu poble passem inadvertidos. I se paró un moment, Gustavo, un moment, para el camello aquí, i besó el letrero de, de Consell. Fue un bon dia i no veiem a ningú pel carrer. Dic, aquí aquí això serà un fracàs, i jo pensava per jo, dic, oh, Gustavo, m'ho prendràs pel un any amb això. Però, quan vàrem arribar a el poble, eh, va començar a sortir gent, i gent, i gent, i sortien estes malalts. Però el poble en la calle a tope, i des del balcó de l'Ajuntament, con el alcalde saludant, eh, com si fóram els nostres reis magos, i Els temps que en Gustavo i jo xerràvem en Sobatla, vam pujar en el seu despatx, els meus, com, els meus amics del poble van agafar el camell i el van anar a ficar dins un bar que se diu el Club, que té una entrada estreta, el camell va passar sense problemes, però no se'ls va ocórrer altra cosa que donar-li una ribella de pal o túnel i aquell camell se va engatar. Perquè el camell se cogia una mierda, una borratxera que que no, no podia i se va inflar i ja no va por a sortir per la porta. Se hinchó, se hinchó i després le costó salir tot el cabello. I el set de mà, quan vam anar a cercar el camell, no vegis com estava el bar, de brut, havia vomitat, havia fet totes les seves necessitats, un desastre. Lo, lo metimos en su finca i estuvo durmiendo tres días, i soplant, lo oía, por... Mohamed, com estàs, Mohamed? <laughs> I jo crec que el camell no es va recuperar mai d'aquesta borratxera. Pujant al de Solla, feia un bon soleet, perquè era, era el mes de gener, i tu saps que a Mallorca a vegades fa un temps que per primavera, i mos posem a una curva, passat una curva d'escoll de, de Solla, mos tornàrem a un replà que hi havia, vàrem farmar camell, no sé si era una figuera o una matlé, i en gustava i jo vàrem berenar, ben berenats, de pan sobrassada i un bon tassó de vi, i en aquell soler vàrem quedar dormits. Nos quedamos dormidos y el camión tumbado y nos oímos ruido y había un, auto, un autobús, de ese, un autocar, que paró y se bajaron todos los, todos los, los turistas. Fèiem fotos i mos deixaven dos bes de vora, com si fos... casi nada y yo digo, tú, esto es ridículo aquí de esa gente que nos den este hombre un poco de orgullo y te dice déjate de cuentos que podemos comernos un arroz bruta ahí arriba en el bar que ahí cuando llegas al, al final del del, del eso y haciendo haciéndonos fotos y tal o de yo claro con las manos así todavía pedí, parecía que pedía limosna coño Robert Grave estaba trabajando en el huerto, con su pañuelito rojo y su sombrero y tal, y nos vio pasar y dice, ya he leído de vosotros y tal, ya sé, porque ya llevábamos tres semanas o cuatro, cuatro semanas. Que se me donaba, donaba en el este camino que nosotros seguíamos y él nos esperaba. De vino, tomó un vasito de vino, en el ayuntamiento nos dieron un vasito de vino, el Grave era grandote, alto, eh, pero simpático, eh, y muy amable, muy amable, sin... sin estas coses que digo, jo soy el aquí, o sea, tal. nada, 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 ese tío. No era conscient, en aquell moment, de qui era exactament en Robert Gregg. Després d'haver de sabut, i, i, i me vaig alegrar molt de, de l'ho conegut personalment, però en aquells moments eh, el meu caparrí anava per altres coses i, i, i segurament van xerrar de la volta que fèiem i, i el millor perquè la fèiem. I, i, res més. Se va posar a nevar, feia un fred que pelava i nosaltres anàvem amargats. Teníem una gana que mos, mos encalçava. Ja llevava, ja llevava tiempo el camello que, del coll de sol le cayó, le calló mal eso, el al eso eso el frío, eso llorava llorava, i pero... estava com com triste, se andava uns passos i se parava, una cosa rara ¿no? I en això, no sé com va ser, pum, es camell morts va caure i va caure mort. A les quatre patas, pam, i el paquet de eh? mai sabrem de què se va morir el camell. Miguel, la publicitat. Voy al pueblo, al de allá, en seguida. Bajo corriendo voy a llamar a la última hora y al balear. Jo crec que sí, aquella, aquella borratxera de consell. Mateu Camper vino al cabo de dos horas, estaba allí con un camión y lo cargamos en el camión. Perquè clar, un camell no està acostumat a veure palo. I al dia siguiente salió, el camello murió y tal, no sé cuánto, y, lo, y se terminó la vuelta. I nosaltres acabàrem eh, Andrats, Palma, en la meva vespa. Van començar dia 16 de gener de l'any 1964. I van acabar 20 o 25 dies després. Passamos moments, ahora quan lo ves así, con nostalgia casi, tampoc la tengo, ¿no?, de esa historia, ¿eh? pero eh, fue interesante, importante haberlo hecho jo crec eh, que varen quedar mi barats. La prova és que ja no mos tornaran a veure fins molt d'any després. Éramos dos pobres desgraciados de Por Palma, uno dibujante, el otro eh, periodista, y que estábamos dando una vuelta con una, una especie de. Para, para muchos era como una, una chulada de esos tíos que. Muchos muchos pueblos te ven un poco eh, te cierran la puerta un poco dicen estos tíos que hacen aquí a ver qué a qué se por aquí. Hoy en día se falta en que bueno, bonait si yo se parado mes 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 que dirían en Esquilopar. Fue posiblemente el paso antes de salir al extranjero. Ese, ese es el camino de un mes por, por ahí. Me maduró mucho a mí. tenían el summit de por ese cualquier día. Yo periodista y el Gustavo pintó recorrido. Si si dentro de unos años hay un, dos tíos que se pueden ir a la luna con otro camello, yo lo aprovecharía todo. Entonces es un summit. Para formar uma época que já me toca a vida.